Amang. Amang. Dulu. Dulu. San aja. Dulu kuya, dulu kuya. Ngachau ba tu pia. Batu nya ngachau. Ngambil ruang baru. Ah, nak nak. Sampai kalau berdiri Air sungai. Dan, gambar lu Dan. Balik apa? Satu, dua, tiga. Okey, dah. Bisi ai din. Meh agi ti. Peringkasnya. Suka bendar mekan. Suka lama mekan tu. Medi aku nama iya suba medi aku kindu ke iya. Medi aku meh ku ke iya. Medi aku adi adi ko amat ne meri enda gayu meh depun ke iya benung ke iya ne. Iya amat adi ko amat ne. Uras empu ikan. Oh, anak TV tu. Oh. Jauh hagai ku kina. Punya dulu. Ni. Ya, bukan container yo dah nya. Kau tetap media lepas tahu tu. Ni mu. Boleh no tok galai. Ya sama lah tadi. Ya tambah sama mah. Bisa, bisa beri air tadi. Air yang bau. Oh, cengkerek ha. Cengkerek. Go Indo cengkerek. Tebak kafe, boleh komentar. Riwahnya. Ya. Bisai eh bisai dia tarik. Kalau lagi angat nyamai pupuk-pupuk. Hmm. Jadi ni celap nelayan lah saya. Kolam Okay, wai. Okay. Mantuk lulun. Guys. Mantuk lulun guys. Langkau lulun, boleh coba. Guys. Ah. Angat dia. Oh, no. Nyumpa sungguh-sungguh kan. Beratur. Nah, ni saya kaya ikat ni. Garing macam ni, enggak bedak luluan ni. Ni. Deh. Ikan lulun. Ikan lulun guys. Purau lulun. Empurau lulun. Ni dah. Oh. Oh. Oi. Agi baru ikan nya kemari. Okey. Lagi mayuh ruas tau guys. Anu gue lah. Satu, dua, tiga. Dah. Semua fresh magang. Ikan ikan ikan. Ikan dia fresh. Ikan jemput je. Mana sama ikan ikan. Ni payat dia. Purau. Masak opak jala. Ya ya purau. Itu dia empurau guys. Oh, mana purau tau? Munsang guys, munsang lulun. Semua masuk buluh guys. Wah. Perut ya. Munsang lulun. Rindu menda munsang. Ai nangamuman tau. Ai nangamuman. Nyai spek. Iya ke chiru tu ai muman. Nyadi iya ke keruah tu ai spak. Leng. Ni keruh ai spak kan. Sigi tu nya nya punya pejang. Sigi tinggal ke tayan nya pejang. Jalo. Ya, ya, ya. Pergi kau jang. Berapa ekor jang? Dua. Kan namanya? Bang. Bang eh? Ambil Dan. Tengok Dan. Ambil Dan. Lompat dah lagi Dan. Ni. Ya. Ya, ni. Baka baka kebutikan nya nya baka batu. Bagi tu adik. Bagi tu adik. Video kuya. Ni jalan ke atas eh. Ni jalan ke atas eh. Oh, dalam ni kan. Apa ya? Apa? Peace abang. Bye. Slow slow. Ni Bukit Sadok. Iya ke lindung lindung remang nya. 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 Ha, nyin Bukit Sadok guys. Bukit Sadok, Bukit Sadok nyin jauh nyin enda peda. Oi, ngiga line kah? Sebastian. Amat tinggi bukit tu. Dangan ku latih ladau kita. Hmm. Bukit Saduk guys. Nian nian depan nian. Kita udah nak.